Аԥсны иҟоуп аԥсыӡ зауадқәа ааба, дара зегьы аԥсыӡкра аамҭазы аус руеит. Ҭырқәтәылантәи ааԥхьара рырҭоит аԥсыӡкыга аӷба дуқәа, урҭ рыбжьара аиқәшаҳаҭра ыҟоуп. Ақыҭанхамҩа аминистр, аԥсыӡтә нхамҩа аҟәша аиҳабы Давид Гадлиа иҳәоит, азауадқәа аусура иалагаанӡа 30% аԥара шыршәар акәу, уи иахысыр, ҩаԥхьа аԥсыӡ акразы аԥара аларгалар ауп. Иахьазы ахамса ҳәа изышьҭоу аԥсыӡ 5000 тонн инарзынаԥшуа иркхьеит, зынӡа азин ыҟоуп 30 000 тонн. Аԥсыӡтәы нхамҩа аҟәшаҿы излаҳарҳәаз ала, амшын акваториаҿы аԥсыӡқәа рацәахар, уи иҵегьы иацырҵар алшоит. Амшын аҿы аԥсыӡкра иалагеижьҭеи рацәак ҵуам. Уи аамҭа кьаҿала абиуџьет иаланагалахьеит 8 миллионк инарзынаԥшуа аԥара. Иҳәатәуп иара убасгьы ҩышықәса раахижьҭеи аԥсыӡ аус адуларазы Аԥсны анҭыҵ агара азин шыҟам. Араҟа иҟоу азауадқәа уи аус адырулоит, нас аалыҵ Ҭырқәтәылаҟа идәықәырҵоит. Аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы ахылаԥшра рырҭоит аԥсыӡкыҩцәа, аилагарақәа ахьыҟоу иаԥырхуеит. Ҳхеилакаҿы иаԥаҳҵоит аштаб приказла. Убри аштаб иазоужьуп убри аҩыза аус шьақәырӷәӷәатәқәа. Апутина ахьынӡацо хылаԥшра, амшын ахи аҵыхәеи, егры инаркны Бзыԥынӡа шырҳәо еиԥш, хылаԥшра азуразы. Нас абарҭ аԥсыӡ зку аӷбақәа еилахәарақәа ҟарҵоу, иҟарымҵоу. Насгьы акапитанцәа, убри абра зегьы аҩныҵҟа иҭыҵыз априказ аҿы иануп, акапитанцәа зегьы ирырҭоит аинспекторцәа журнал. Убри ажурнал аҿы хымԥада ианырҵароуп акапитанцәа сааҭ-сааҭла аус адыруланы иркыз аԥсыӡ. Ажурнал иану азауад аҿы ианақәырхуа, уаагьы ҳара ҳаинспекторцәа гылоуп. Абарҭ еиқәшәароуп. Савели Ҷаҭанаа иҳәоит, сынтәа аԥҟара ҿыцқәа шаларгалаз, уи инақәыршәаны Аԥсны иҟоу аӡиас дуқәа амшын иахьалало аҭыԥқәа рҿы аԥсыӡ акра ҟалом. Уаанӡатәи ашықәсқәа рзы ҳара ҳхы иаҳархәоз, 1970 шықәса рзы иҭыҵыз, СССР аныҟаз аԥҟаррақәа ракәын ҳзықәныҟәоз. Уажәы ҳара ҳхатәы ԥҟаррақәа ҭҳажьит, нас убри инақәыршәаны ҳусурагьы мҩаԥаагоит. Хымԥада, абарҭ зегьы акапитанцәа ирылаҳҳәахьеит, акапитанцәа ираҳҭахьеит, убри иануп абри аӡиас дуқәа Аԥсны иҟоу, егры инаркны Бзыԥынӡа, амшыни аӡи ахьеилало, уа координатқәа анҵаны иҟоуп, амшыни аӡи ахьеилало аԥсыӡкра азин ыҟаӡам. Уи еилазхәаз, хымԥада, дақәыршәахоит ахьырхәра. Аеколог иҳәоит, аԥсыӡкразы иаауа аӷбақәа ахылаԥшра шрырҭо, урҭ амшын иҭарыжьуа акаҭа, акамшьиа ҳәа изышьҭоу аԥсыӡ хкы ада акгьы шазымкуа, аха егьырҭ аԥсыӡ хкқәа ркра азин раҳҭом, уи ахылаԥшра ӷәӷәа амоуп, иҳәеит Савели Ҷаҭанаа. Акаҭа абри кошельковый невод ҳәа иашьҭоуп аԥсыӡ хамса зларкуа. Убра иакуеит мацара хамса. Урыс иулаҳәозар, прилов. Ну, машәыршәа иалашәаз, иҟалар ҟалоит уи хымԥада, уи аԥҟараҿгьы азин ҟанаҵоит, акы процентк аҟынӡа убри иалашәар алшоит ҳәа азингьы ыҟоуп. Сара хаҭала избақәахьеит абас 70 000 шәтоннак рҟынӡа аӷба аҟны аԥсыӡ нхаргало акаҭала. Исызхашҭуазар, сара исымбеит убраҵәҟьа хамсада ҽа ԥсыӡк ыҟаӡам. Абас ала, сынтәа ҳреспублика амшын акваториаҿы аԥсыӡ акра аус хацыркуп. Иаҳаҩсыз ашықәсазы аԥсыӡ ахыԥхьаӡара маҷызҭгьы, сынтәа аекологцәа ражәақәа рыла асезон бзиа иазыԥшуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.